Некој зон прела пучена со вакире е дехранеске со кирла кана дерсија. Со те вакира алхамдулилlah. Нане ништо те вакира освен кој лила дерсија хем насихатја таро јекчор хем таро хувавно. Саво имани байракиргола лесте. Вакирена омануша алхамдулилlah байракирла маро имани. Ама савко нешто наштите байракирлто имани. Јекчор јек хувавно. Онда како байракирге очор хемо хувавно то имани, онда слободно шунтуке бујлашен хем лесбинкен. Со исто ка байракирен то имани. Хема длама нуша со тане чора хем ховавне, хема савке бука хем на не потврдиме мануша ко живот. Ола наштите кирен дерсија хем насихатја. Се оленге коркори требла дерси хем насихати. Хемо мануша требно те опомененен, еваверен асавкендар. Хемо лата несар о мануша со вакирга о пекамбери саллаллаху алейхи вассалам ко сахи хадис ко ел базар хем ваверенде. Вакирла иси мануша со сикавена еваверен шукарипе. Али олата несар јек таф тари момоли. Се и таф тари момоли мукла светло е ваверенге, ама коркори и таф таблола.